C'est à mon tour. Bon. Quelle belle soirée à Moncton. La poésie, ça me rappelle des histoires fabuleuses du cachot. Bon. OK, on ne sera pas nostalgique. Je veux... Attends, j'ai de la misère avec ça. Là. Je veux... Est-ce que vous entendez bien? Est-ce que vous me voyez bien? Attendez, vous allez me voir encore mieux, là. Moi, je vais mettre des lunettes de soleil. Et je vais vous lire un texte. C'est un texte que, qui m'a été commandé par Radio-Canada pour le Salon du livre à Montréal. On m'a demandé, c'est quoi pour toi écrire? C'est bizarre parce que, dans le fond, on se pose rarement cette question-là. Mais bon, voilà. Je mets mes lunettes de soleil parce que je m'aime mieux de même. J'écris. J'écris pour des autoroutes tachées de paillettes de sang, sur la ligne blanche des palimpsestes de mort, les fossés gorgés de squelettes. J'écris, c'est ma façon de rester vivant, perdu aux touristes dans les catacombes de la page ivoire. J'écris pour les accidentés, en tort ou pas. Et ceux qui observent n'ont qu'à bien se tenir, eux, son ex, dans l'ambulance. J'écris, si je rafle des prix, tant mieux. J'écris parce que maintenant, tu n'es pas là et parce que je m'ennuie. J'écris pour dénoncer des niaiseries. J'écris parce que je suis un enfant de Jocaste. J'écris comme le corps dans un sauna. J'écris parce que tu es là, plus beau que jamais. Que... J'écris pour faire mon show ontologique. J'écris parce que Venise, la chape blanche, ah, la fourrure célèbre, me regarde et me fait des yeux indescriptibles, mais méchants. J'écris. Parce que c'est ça ma vie. Parce que j'ai été surpris par la vie. Parce que ça m'éloigne du téléphone et des conversations stupides. J'écris parce que j'aime le jazz, le rock et le rock'n'roll. Et j'écris parce que je ne regrette rien. Puis après la chanteuse, ça prend bien un gars pour le dire. J'écris parce que je vais quand même mourir. J'écris, et tant pis ça vous dérange, j'écris parce que j'aime ça. J'écris pour guérir les blessures de l'enfance. J'écris pour guérir les blessures de l'âge. J'écris en m'en rendre malade. J'écris pour aller ausculter la folie. J'écris pour être avalé par le grand trou noir des mots. J'écris parce qu'ils sont d'une beauté terrible. J'écris en rendre cardiaque le temps présent. Quand sur un fil tendu, sur une ligne, l'écrivain n'a pas toujours la chance de se créer un filet. J'écris à temps plein. Non par choix, mais par urgence, comme un joueur invétéré, comme un alcoolique, un drogué accroché à l'émotion, au sang. J'écris comme si je vivais une histoire d'amour et de haine, sans rien savoir de l'horizon. Histoire d'anarchie, l'alphabet pour ceux et celles qui ne le peuvent pas. J'écris enragé comme un ouragan, furieux comme un volcan, défoncé comme un opiomane, voué à l'éphémère, à l'extase, à l'échec, je persiste. J'écris avec mon sperme qui neige sur la page, beurré de désespoir intimiste et planétaire. J'écris pour fesser dans le tas. Je n'écris pas pour faire joli. Je n'écris pas pour la galerie, je n'écris pas pour Claire, même si j'écris pour être aimé. J'écris et autant n'importe le poème. J'écris pour ne pas tuer, disait un autre poète qui s'est tué à le faire. Voici ma description de la poésie. Quand on dépasse les limites, le poème arrive.
harnaché de plumes empoisonnées, surgit du désert comme le Nil. Ces mots sont une tribu retrouvée. Le poème nous saute à la gorge, détruit nos miroirs futiles, comportés comme des oiseaux morts en bois autour du cou. Le poème ne pardonne pas. Rien. Il tue parce qu'il aime. Le poème est Caïn et Abel. Maudit, il tourne le dos à Dieu. Le cœur surpeuplé d'anges pourtant. Dans le paradis des mots perdus, il hallucine. Le poème est un coup de poing dans la vitrine d'un centre-ville qui regorge de luxe inutile. Le poème est une soie dentaire entre les os. Le poème est le parfum qui envoûte le cerveau alors qu'il fracasse le cœur. Le poète mérite d'être maudit. Le poète sait toujours ce qu'il fait. Le pire l'attire et le vrai l'obtient. J'écris pour décrocher les étoiles, pour faire trembler la terre, pour faire éclater mon miroir. Oh, je rugis comme Narcisse. J'écris pour rendre un instant l'ombre lumineuse. J'écris parce que les mots m'écrivent. Et un dernier. Je pense que c'est un bon poème à soi, ça. Il ne faut jamais regretter qu'un poète soit sous. Il faut regretter que les sous ne soient pas toujours poètes. Oscar Wilde. Juste vous dire. Alcool et poésie. Poème de bar. L'élu vécu le revit encore et encore. L'alcool aura sauvé ma vie plus d'une fois et rempli plein de soirées creuses. L'alcool m'aura fait découvrir des cartes à la géographie fabuleuse, digne de la folie, et fait sombrer dans des trous noirs d'où on ressort avec un sourire de charbon, le diamant coincé quelque part dans les neurones. L'alcool aura épique des propos ordinaires ou les tue. Fait surgir des projets conçus sur Saturne, cette planète qui danse le hula-hoop. Dalidesque, l'alcool m'aura donné le courage de m'offrir très Marilyn à la poésie. L'alcool est le premier geste sanctifié de Noé après le déluge. L'alcool est le premier miracle de Jésus à Cana. À 33 ans, Apollinaire, en 1913, secoue la poésie française avec alcool. L'alcool, un cœur désespéré, il apporte le malheur dans un décor de bonheur. Il mène à tous les excès, toutes les extases. L'alcool touche le génie. Il le met à genoux. L'alcool est le sperme de Dieu.